Туннэ куное туж бадӟым но огдыре туж пӧртэм: кезьыт, пӧсьыд, льӧль, кузьыт, гольтрес дуннеез туж мур валаны ас пушкытӥз поттыны быгатӥсь адями. Малпасько, со туж кужмо, но соин ӵош туж ляб. Эшшо со туж чебер кышномурт, синмаськымон кышномурт. Туннэ куное Лидия Биянова. Ӟечбуресь, Лидия Михайловна. Ӟечбуресь. Мынам, тодӥськоды, тӥни таӵе нырысетӥ юан сётэме потэ. Кыӵе буёло мылкыдды тӥляд туннэ? Мыным потэ, тӥ прям пушкады сыӵе художник, чеберлыко, ну, сыӵе чеберлыко художник. Мон со не суредъёсын гинэ, шуом да, а вот чеберлыко произведениосты лыдӟеменыды, чебер гожъяськыны быгатэменыды, вот соин тӥ художник, соин ик сыӵе юанэ. Туж, туж тау. Тау сыӵе чебер малпамды понна, но мыным потэ, всё-таки югыт шукоды бере, мыным аслым но югыт кадь потэ, но мынам мылкыды ӵемгес али, мон сое валаса даже верасько. Тӧдьы. Вот просто тӧдьы. Тӧдьы со буш ӧвӧл-а? Тӧдьы со буш ӧвӧл, со как раз тӧдьы югыт, куке тынад лул-сюлэмыд но сыӵе югыт, югыт именно. И тон дась сое сётыны, люкиськыны со югытэн, со тӧдьыен. Быдэс улондэс сямен улэмын вот адямиосы юрттыса. Вот мерлыко кенеш, удмурт кенеш. Котькыӵе адямиос дорады лыкто асьсэлэн малпанъёсынызы, асьсэлэн ужпумъёсынызы, асьсэлэн шугъяськытӥсь юанъёсынызы. Со секыт-а улыны мурт адямилэн ужпумъёсыныз, шуг-секытъёсыныз? Ну, видимо, дышиське солы но. Малы ке шуоно, вот нунал кутске, озьы, егитэз но, особенно ветеранъёс тани, арлыдоосыз юрттэт куро. Ну, может быть, даже не юрттэт, а кыӵе ке но юанъёссы соослэн кылдо, кыӵе ке но улон учыръёс, о ведь, кытысь, может быть, адями уг но тоды, кызьы потыны, а солы вот консультация сётоно, валэктоно солы, кызьы мыныны. Соин ик мыным потэ, тон дышкод сыӵе улонлы но ини, и ачид сярысь вряд ли малпаськиськод. Мон юнме уг сётӥськы со юанэз ук, со туж секыт луыны миндэр кинлы ке но, мурт адямилы ик котькуд нунал. Всё-таки дышон, наверно. Дышиськод солы. Дышиськод кызьы, ас бордад котьку ужаськод. А мыным потэ, мон ини дыши ини, или асме озьы дышетӥ, вернее, ачим аслэным вераськыны. И вот куддыр луэ озьы, со сыӵе нюръясько. Вот кык мон, о ведь, тӥ валалоды монэ, ма со сыӵе. Лулыд, сюлэмыд, одӥгез шуэ одӥг, мукетыз, например, мукет. Малы ке шуоно, ну, асьмеос ведь адямилы, адями куддыр луэ сыӵе. Секытлэсь жаде но куддыр, может быть, о ведь, чигыськон вакытэз но куддыр вуэ, но тон валаськод, всё равно ӵуказе нунал лыктоз, вуоз, кужым шедьтоно, султоно, опять мыноно. Вал, вал, честное слово, мынам но сыӵе улон вакытъёсы, куке вот ӵукнаозь пукод одӥг точкае учкыса, костюмдэ кыльтэк, и тон валаськод, ӵукна вуэм ини, и тынад мыноно ини опять ӵуказе нуналлы. И тон малпаськод, кызьы ке но мыноно, и вот со кык адямиос мынам опять соос нюръясько, нюръясько, и мон аслым малпасько, мон вывод лэсьтыны дыши кадь. Вот уд ке вормиськы, уд ке быгатӥськы, туннэ нуналдэ опять кутскы, вот, тӧдьы бумага вылысен. Как будто тон нокин ӧй вал, номыр ӧй вал, секытэз но, уродэз но. Вот югыт бумага, тӧдьы бумага вылысен. Мае ортчыны кулэ адями, куке сыӵе выводъёс, йылпумъянъёс лэсьтэ? Мон даже кышкасько юаны но, яра юаны но. Секытэз, секытэз. Ну, улон сётэмын. Улоно. Вот притча вань. Мыным куддыр потэ, тӥни та притча мон сярысь ӧвӧл-а меда? Может, как раз мыным но, может быть, малпамын. Кылдысин ангел, да, ведь шуэ, пе, адямилы: улон сюрестэ возьматом-а, карта жизни? Возьматы, шуэ адями. Учкы, пе, пока тон улӥд, кык пытьы, о ведь, улон сюресаз. Кык пытьы. То есть мон тон вӧзын котьку вал. Мон тыныд сюрес возьматӥ, мон тыныд юрттӥ, шуэ Кылдысин. А адями юа: а малы иське вань сыӵе картаын, о ведь, кудъёсаз вакытъёсыз вань, дыръёсыз, малы ке но одӥг пытьы, значит, тон монэ куямед, кельтэмед. А Кылдысин шуэ: Ӧй кельты, ӧй куя. Мон, пе, со вакытэ тонэ ки йылад нуи. То есть одӥг пытьы Кылдысинлэн пытьыез. И мон малпасько, может, монэ ӵемгес но Кылдысин ки йылаз нуллэ, может, мынам аслам отын пытьые но ӧжытгес. Ӧвӧл мон кужмо, но мон туж шудо, мон туж шудо. Мынам уг лу сётытэк кельтэме со юанме. Мон тодӥсько, что тӥляд улонады секыт учыр вал, тӥ кузпалдэс ыштӥды. И что тӥ, по сути, вот, ожгарчилэн кузпалыз, вот, шуо, офицерская жена, да, и вот тӥ, ну, туж кельшиськоды но. Ой, кыӵе тӥ али десяткае сюриды, о ведь. Мон тоже куддыр асме шуко: я жена русского офицера. Мон понна русский офицер, со ещё ми ведь асьмеос, ми вот кӧня ке арлыдоесьгес, милемыз мукет сяменгес, может, дышетӥзы, вот русская классика, патриотизм, нравственность, со, куке общественное мнение важнее, чем личное, а ведь. И мыным со туж сюлэмъям кадь потэ, и вот шуком, если секыт ке пумитам, мон ведь аслэсьтым улонме ачим быръи дыр. Ачим пумитай, ачим со сюресэз быръи, малы ке шуоно, Инмар котьку сётэ возможность быръыны но. Таиз сюрес уг кельшы, значит, тон мукет сюрестӥ мынӥськод. Мыным озьы потэ. А кызьы пумитады кузпалдэс? Тодматским ми Ижкарын, татын, мон дышетскисько вал ини университетын, филфакын, о ведь. А кузпалы мынам как раз бертэм, со вал ини военный лётчик. Со Калининградысь бертэм Ижкаре, анаез доры. И сое как раз лэзиллям сыӵе егит адямиез ини, 21 аресъемез, Афганистан, Афган война кутскемын вал. Со экстерном быдтэмын Сызранской военной училищеез, и соос вот офицерской звание басьтӥзы 20 аресъемъёс, о ведь, и вот сое Афганистанэ келязы, и со шуиз, куриз со. Куриз келяны сое, то есть вот со кошке гожтэтъёс гожъяны. Синмасько на со вал, вот с его стороны уг тодӥськы, а мон дак мынам вот липетэ кошкиз воксё. Мон сыӵе мӧзмисько вылэм, мон солэсь шинельзэ ӟыгыръясько вал. Ӟыгыртӥсько вал шинельзэ, озьы возьмасько вал, ага. Вот, ну вал со первый раз кошкиз Афганистанэ, со быдэс арлы, понятно, что война мынэ, да ведь. Но со шуэ, нырысьсэ пе мыныкым егит дыръяз, всё равно шузим ази. Сыӵе соос тоже отчаянноесь, кытчы шуиз, отчы мыно, задача пуктэмын оло шонер, оло ӧвӧл, а вот кыкетӥ полылаз мынӥзы Афганистанэ, со кышнояськемын вал, кузпалъяським ини. Мон университетэз быдтыса, диплом басьтыса кошки ини Ижкарысь Калининградэ, солэн служить тон интыяз. Пимы вордӥськиз Калининградын. И пимылы вал арес но тямыс толэзь, и опять Афганистан, о ведь. И со шуиз, туж пе секытэн кошкисько, потому что со кыл кутон ини, потому что семья, потому что пиез будэ. Вот. Но вот Афганистанэ кошкиз, мон ужаны мынӥ школае, школаын ужасько вал. Вот сыӵе со нылпиос но сыӵе юртто вал. Уроке лыктӥськод но, соос шуо: «Лидия Михайловна, туннэ гожтэт басьтӥд-а?» Шуисько: «Ӧй». Ну, сыӵе шыпыт пуко, сыӵе шыпыт пуко классын. Дась соос юрттыны но, вот всё, что хотите, Лидия Михайловна. Но возьманы секыт ик вал, малы ке шуоно, маин секыт. Быдэс гарнизонэз, быдэс эскадрильяез самолётэ мынкод аэропортэ, келяськод. И тодӥськод-а, пуксё соос быдэс эскадрильяен самолётэ, келяськод соосты, и самолёт вот ӝутске, и со самолёт аэродроме со бертске, о ведь, и до того улӥе тӥ лобӟе, тазьы бурдъёсты но шонаса. Ещё вӧзамы сылӥсь анайёс тоже вань но, соос шуо: «Ой, пе, тани та пиос асьмемын-то тазьы прощаться карисько». И соин со вот даже озьы веранзы со секыт кылны да. А милемлы мар-а, милем ведь 23, 24, 25 аресъемесь ми, о ведь, келям. И Афганистанысь вот это гробъёс вуыны кутскизы. Нырысь ик, нырысь аръёсы соосты ватканы уг лэзё вал даже нуназе. Уин ватны косо вал. Уг яра вал ватны столицаосы союзной республикаосысь, только пичи городъёсы. А ваё вал сразу экипаж, со куинь адями, куинь лётчик, о ведь. Ми соку женсоветын ужаськом вал. Вот али малпасько, Али сыӵе шудо асьмеос, вот всё равно асьмеос али шудоесь. Женсоветъёс али мар-о, нылпиосын. Понятно, что проблемаос трос. Трудные семьи, сиён-юонзы ӧвӧл, трудная жизненная ситуация. Но войналэсь урод но, секыт номыр но ӧвӧл, тон войнаысь возьмаськод. Семьяосъем эмынком вал, командир полка обязательно, обязательно полковой врач эмъясь, сразу уколэн да мар да, женсовет. И со гробъёсты вайыкыз обязательно сопровождающий, со туж матысез, кин ке но эшез луыны кулэ, да. И вот только сое усьтэ со нылкышно, и солы вераны номыр ӧвӧл. Со сое ваньзэ вала. Одӥгез пӧрдэ, мукетыз йырвизьзэ ыштыса усе. Солэсь кизэ кутӥськод, о ведь, возиськод. Тон уд тодӥськы, мар солы вераны. Тон уд тодӥськы, кызьы сое вот поддержать карыны. Со ачиз но уг вала. Оло зэм со, оло ӧвӧл. А ӵуказе кызьы ке но опять улоно. И вот одӥгзэ тодӥсько на, вот со нылкышноез, сое вот, сое дасяно, солэсь али дӥськутсэ но кылёно. И сое дӥсяно траурной сьӧд дӥськутэ, о ведь, и со вот сопротивляться кариське. Уг сётскы ни в какую. Уг оскы, потому что со уг оскы. И вот озьы гробъёс вайыны кутскизы. И вот со 10 ар война Афганистанысь, ми сомында эшъёсмес ыштӥмы дак. Учыръёс пӧртэмесь вал. Кузпалылэн ноку но верамез ӧвӧл. Вот тодэ ваёнъёссэ со ноку уг вера вал. Уг вера. Но гуртэ бертэм бераз, тазьы гуртын улӥськом ини но, со ӵем султылэмез вань. Вот со шуэ вал: покинуть помещение срочно, маке но, может, пуштылэмъёс маке но, уйвӧтаз, может, ведь адске. И со кизэ тазьы, это, борддоре йӧтске вал но, со шуэ вал: ой, мон гуртын. И дальше опять уже. Но ноку, ноку но верамез ӧвӧл, ага. Ми 23 ар вуим ӵош улыса. Но мон берло валай, мон берло валай, мон кинэн улӥськеме, о ведь. Со сыӵе глыба, со сыӵе воргорон вылэм. Мон, малы ке шуоно, со монэ просто пытса вылэм. Кыӵе ке ужпумъёслэсь, проблемаослэсь. Мон со ноку но тодтэк улкеме со вӧзын, со вот паськыт пельпуманыз со чисто пытса вылэм. Ага, пиме но, мар-а, кызьы ке но. И вот со кулэм бере, ой, кыӵе ке гожтэтъёс но вуо. Гараж понна, пе, тӥляд куинь арлы долгды вань, телефонъёс кыӵе ке квартиралы, оказывается, мон ноку но тарифъёсты но уг тодӥськы вылэм. Квартиралы тыроно шуыса, о. То есть настолько со ваньзэ сое лэсьтэ вал воргорон кадь, шунытэсь, шунытэсь милям. Абсолютно ноку но мон солэсь кылэме ӧвӧл. Настолько ровный тон, настолько яратыса, туж небыт. Маме озьы вера вал. Мама шуэ вал: тятяды, пе, монэ Лизы гинэ шуэ вал. Вот милям тоже настолько небыт. А куке тон яратӥськод сыӵе, вот адями кулэ, со настолько валантэм, ну кызьы озьы, куке тон бурмемын ини, со невозможно со озьы улыны. Невозможно, о. Соин ик мон туннэ, тани 13 ар луоз ини, 13 ар луоз ини, мыным потэ, нош ик кошкиз командировкае, командировкаез нош ик туж кемалы, может быть, командировкае. Но дыр туж ӵаляк кошке, вакыт туж ӵаляк, о, больницаын кылликыз. Больницаысь пыдын бертӥсько вал. Вот пока пыдын бертӥськод, весь вань малпанъёстэ пуктӥськод ини. Тӥяз, наверно, синкылиед но потэ, но зато нокин уг адьы ведь бертэмдэ, уйин бертӥськод. И вот соку луэ вал, о, вот ӵытазе тон пуксиськод кресло вылын. И куке йырдэ ӝутскод ини, оказывается, ӵукна вуэм ини, тон костюмдэ ӧд на кыльы. Кулэм бераз уйвӧтам лыктӥз. Прямо куинь нунал куспын ик, о, на третий день. И шуэ, шуэ, мон уло, а мон даже уйвӧтам, шуко, тон сыӵе висид кема, тон кема висид, и тон кулӥд. Со шуэ, мон уло. Мон уло, но мон кошкисько. И, представляете, со кошке ини гуртысь, мон солы весь кесяськисько, так возьма монэ. Со кошке, кошке, так возьма монэ, возьма. И вот кин ке но, мар ке но уг лэзьы, то сюрес паськыт, то машинаос трос, то... И вот озьы, видимо, кошкиз, кошкиз, кошкиз. Ну, валан сётӥз, что, может быть, дырыз ӧвӧл, ага. Дыр, пе, лечить каре. Эмъя, ой. Дыр уг эмъя, тон если кужым шедьтӥд ке, тон лэсьтод шонер вывод. Если улоно ке, значит, опять ӵукна лэсьтӥськод тӧдьы бумагаысен, улондэ выльысь кутскиськод. Тӥ же ужады журналист но луыса, ужады дышетӥсь но луыса. Малы всё-таки кылиды со калыкен ужан аре? Вот сыӵе со интересно, вот туж тунсыко, со отдельно кыӵе ке но улон дуннеос. Мар со сыӵе дышетоно ведь, учительство. Вообще-то, честно верано ке, мон асме больше шӧдӥсько кадь дышетӥсь. Вот адями пе школаез быдтыса, всё-таки нырысетӥ профессиясыз быръе сюлэмызъя, всё-таки дышетӥсь, может быть. Но мынам педстаже трос ик ӧвӧл, Калининградын ужай, тани Ижкарын тямыс ар вань. Но сыӵе со тунсыко. Сомында ар ортчыса со нылпиос али но жингырто, али но соос монэн кусып возё, али но соос куное ӧтемме возьмало, соос асьсэос курисько. Сыӵе пе тӥляд умой. Собере мыным туж кельшымон со журналистикалэн мукет дуннез, со мукет калык, улон шоры мукет сямен учкон. Журналистикае кызьы вуи. Мамамы улэ вал Лудзен аръялан огназ ини, о ведь, а ми татчы бертӥм ини. Ми ведь гарнизонъёстӥ ортчим Калининград, Чита, Иркутск. И вот пенсие потса ини кузпалы шуиз: берто пе гуртам, Ижкаре, анаез потому что татын вал. И вот кызьы вуи журналистикае. Школаысь кошки ини, квартира сётӥзы, кыдёке ветлоно, автобусъёс ветло вал ӧжыт соку, а милям Октябрьский посёлокез, если Ижевске ветлоно ке, аж пальтоысь, этот, бирдыосты ыштӥсько вал. Ой, малпасько, тазьы ветлыны кызьы ке зор улын сулкод, лымыя опять кызьы ке но, матэгес уж шедьтоно вал. И уволиться кариськи, и маме доры бертко. Вот тоже сыӵе поворот улонысь. Бусыетӥ бертко сыӵе, зарни сӥзьыл, а ведь до того чебер, ит куазь, азьпалам лыктэ пересь нылкышно. Тодмасько, мамалэн эшез. Со вал трактористка, Настя апай. Кытчы мынӥськод, Настя апай? Подшивалэ. Мало? Няньлы. Мало няньлы мынӥськод 7 километр? Со шуэ: дак нянь уг вайы. Со монэ прямо визьтэммытозь, малпасько, ну кызьы озьы ветеранъёс няньтэк кылемын пичи гуртын, мынам анае но отын, ну ладно, ми бертылӥськом, ми ведь трос кузя мамалэн. И мыным со сыӵе еттытӥз, думаю, ну невозможно тазьы улыны, ветеранъёс куштэмын. И мон сыӵе сюлэмез бугыртӥз, мон материал гожтӥ ёрос газетлэн страницаосаз. Простить каре милемыз ветеранъёс, со нимаське вал, и рос-прос кивалтэт шоры мон вазиськи, кызьы озьы тӥ асьтэос улӥськоды, тае ваньзэ чидаса, куке трактористка, ветеран труда, мынэ няньлы, о ведь, 7 километры. И со материалэз лыдӟыса, видимо, адямиос юаллам, кин со сыӵе гожтэ, юаськыны кутскизы, тунсыкъяськыны кутскизы. Редактор монэ шедьтӥз, со вал Геннадий Михайлович Ленточкин, жингыртӥз и шуиз: лыкты, пожалуйста, ми доры ужаны. Лыктӥ мон озьы журналистика дуннее, усьтӥзы мыным ӧс, туж тунсыко потӥз. Но материалъёсы мынам тросгес потыны кутскизы, наверно, критической, мар-а. Пичи гуртын сыӵе тоже случай вал, газ пуштыса, кулэм даже адями. И со кулэмшеез, представляете, до скорой помощи салачкиен пе нуо. Мыным со опять веразы, ну кызьы можно озьы сюрестэк возьыны пичи гуртэз, сое нош ик гожтӥськод газетэ. Небось да авось до добра не доведут, о ведь. И вот со материалъёс люкаськыса, люкаськыса, монэ, видимо, синйылтӥзы, ну, калык трос жингыртэ вал. И вот это, огпол жингыртӥзы и шуизы: тонэ пе дораз ӧте ёросысь глава. Лыктӥ ӵукна, ӵукна лыктӥ дораз и шуиз: ӧтиськом дорамы ужаны, дорамы лыктоды ужаны, о. И шуко, а мынам вань-а дыры малпаськыны кӧня ке. Дыр сётӥзы малпаськыны, о. Ну, сразу вот предложить каризы гожъяськыны глава вӧзын. Ну, секыт пьеса, мар-а со потэ. Малы секыт, мон дышетӥсь, во-первых, журналистикаез ортчи, а татын куинь нунал ортчиз быдэс, мыным даже тунсыко вал, маин ӵошатымон, мар со распоряжение, мар со постановление. Мыным со ваньмыз выль вал. но тоже до того тунсыко. А тӥ собере одӥг пол но, прям одӥг нуналзэ но, ӟуч сямен вераса, не пожалели, что тӥ кошкиды администрацие? Али ӧй. Али ӧй, администрация мыным сыӵе паськыт опять сюрес усьтӥз. Ой, боже, Удмурт Кенешен мон тодматски. А Удмурт Кенеш со абсолютно отдельная школа. Даже школа ӧвӧл, со вылӥ дышетскон заведение кыӵе ке но. Асьме тодосчиос. Ой, кыӵе визьмо адямиосын мон отын пумиськи. Тодосчиос сяна политикъёс. Улонэз нош ик валан, мукет сямен учкон. Мон максималистка, жена, шуко, русского офицера, тынад одӥг учконэд, совершенно оголённые нервы, о ведь, лул-сюлэмед тынад, тон учкиськод, потому что Афган война басьтӥз вань эшъёстэ, тон улон шоры вот мукет сямен учкиськод. А татын, оказывается, куке пушкысен учкиськод, коньдон куддыр ӧвӧл, юрттӥсь ӧвӧл, а юрттэм потэ, уд быгатӥськы тон, полномочиосыд ӧвӧл, потому что полномочиос кошке кытчы ке отчы, вылӥгес. Нош али маин улӥськоды? Вот кыӵе малпанъёсын, кыӵе мылкыдъёсын? А мон кошке, может, кыӵе ке но проектъёсын улӥськоды? Мон малпасько ужаным. И вот егитъёс шоры куддыр учкисько но, кабинетъёсын кин ке но пуке, документъёсын, а мынам уже туж тунсыко. Туннэ мон татын, ӵоказе мон мукет интыын. Туннэ мон егитъёсын, ӵоказе мон арлыдоосын. Туннэ мон Удмурт Кенешлэсь ужрадэзэ лэсьтӥсько, удмурт сямен сцена вылын вераськисько, бордам кыскисько кадь. Мынам туж золэсь, кужмоесь Удмурт Кенешын юрттӥсьёсмы трос. Удмурт кылъя, литературая дышетӥсьёс, пӧртэм ӧнерчиос тазьы. Туж тунсыко малы, малы ке шуоно, вот, калык огазеяськонъёс милям ёросамы ог 20 мында ведь. Татын ведь вань Афганэ ветлон ожгарчиос но, отдельно милям сыӵе огазеяськонмы вань. И милям темаосмы одӥг кадь, ог-огмес ми валаськом ӵаляк кадь, мыным потэ. Вань пограничникъёс, со тема тоже сюлэмъя, со тоже матын тема. Соин мыным тунсыко, мыным шимес ноку но ӧвӧл. Ӵем-а тазьы тодады вайылӥськоды? Уг. Наоборот, фотографиос ватэмын. Мынам али фотографиос, наоборот, телевизор сямын, бадӟым атысак, прямо квартираын ошемын, пичи нуныкае. Солы тямыс арес, до того чебер мынам эше. А вот азьло фотографиос мынам чисто ваткамын, ватылэмын. Тодэ ваёнъёс тоже сознательно. Самой секыт зӥбет улэ чисто со тыремын, радъямын, ревизия лэсьтэмын. Вань улонэ мынам пие, конечно. Весь шуко: юртты пимылы, юртты пимылы. Со бордады ӧвӧл, да, пиды? Со бордам ӧвӧл, со сюрессэ мукетгес со быръиз, но Калининградын вордскиз бере. Дышетскиз Ижкарын. Ой, мон пие дорозь уг буды. Мон пие дорозь уг быгаты, мон озьы дышетскыны ӧй быгатысал. Вот мукет пӧртэм городъёсты ортчыса но, дышетскиз, зарни медален быдтӥз, ой, и со куке пыриз ини УдГУ-е дышетскыны программистэ. Мон шуко, представляешь, пие, вот вордскид отын, сыӵе сюрес ортчыса, асьмемыз Инмар вуттӥз, вот мон УдГУ но, о ведь, тани вӧзаз корпус, кыкетӥ корпус, а тон таяз корпусын дышетскиськод. И вот со вылӥ заведениез быдтыса, уж шедьтӥз ачиз. Вообще улон сюрестӥ мынэ ачиз. Мон уг тодӥськы, шонер-а со ӧвӧл, анайлы, может, юрттоно вал. Вань ведь анайёс, анай-атайёс сыӵе юртто, а мон асме пыкылӥсько куддыр. Пыкылӥсько. Маин тон юрттӥськод? От, шуко, адямиослы юрттӥськод, мон асме куддыр пыкылӥсько. Юрттоно вал шуыса. Уг тодӥськы, кытын котькуд адямилы зарни шонерез, о ведь. Вот мар одӥгезлы норма, мукетызлы со норма не может быть, кызьы шуо, ма печонарилы норма, хаос кутлы. Озьы ик мон вот ас бордад ужакыт, ужакыт. Вот шуко, кык адями весь нюръяське. Одӥгез шуэ тазьы лэсьты, мукетыз шуэ сыл ай сыл, малпаськы на кӧня ке. Нош тӥляд уг поты-а книгаен поттэмды тодэ ваёнъёстэс? Мон со сярысь малпаськылӥ, мон кутскисько ке бугыръяськыны, мыным пока потэ, кытчы ке опять ватыны. Но мынам сыӵе зӧк тетраде вань. Мынам туж бадӟым тау шуэме потэ тӥледлы. Мон ведь юнме ӧй малпа, мынам тӥледлы туж матысь тодматскеме потэ шуыса. Туж бадӟым тау бадӟым сюлэмды понна тӥляд. Тӥледлы тунсыко, тау, тунсыко вераськон понна. Туж тау. Туж-туж тау. Таӵе улон сюресэн тодматским туннэ, нош выльэныз тодматском арня ортчыса, та дыре ик ӟеч луэ.